RVA lisusete nalosegetiasu timli timukwa tiama abama izanzabu ajusote hwahwa nyu khuzocha kwa bi Ireland kwa vusami yisu sushesu Patrick ju ngalo sushesu Patrick nya England kwa tiasu tiwa mi ngalo England kwa nya Anglo Saxon bama so shibuli England te Messi medlama tiji kwa sipa yesu jisote halusu jisu zabu ngai mi amyachi do mudo tozo mangalo guti jikwa sushesu Patrick nya khuzote amyachi ijata jasini sipa yesu jisote korusu jisu zabude amyachi ijata jasini khuzonya amyachi mula mangalo sushesu Patrick nya itsi yuama tijikwa England kwe sokha zakwa tiasu tiwa mingalo sushesu Patrick iwati hinya amyachi pushijwama tihila ngalo sushesu Patrick nya ikotsini kolwate ichopebuli mukwa jiama tijikwa majisu hujudu pabuli sushesu Patrick de yumuli sini Ireland mukwa hoteji sini bedu tohi kwa kuko sushesu Patrick nya Ireland mukwa choko bedu tohi kwa tiakusini wusali ija dajama wuni sushesu Patrick nya bedu tohi kwa jo lijiwa sushesu Patrick Ireland mukwa tiama tijikwa wusanye habikwa bi magasini bedu tohi kwa bi doji nama sushesu Patrick de jagu homu gama ngalo uli ngama wuni sushesu Patrick nya bedu tohi kwa jo doji si hiku kwa la chama tijikwa wusami nama bi duja tsika ma wuni sushesu Patrick nya ti pazo kwa doliwa sushesu Patrick nya wusabe ku bi ideology de soromuka ne ti pada tiwa ngami pyolao sushesu Patrick nya myacha seto si tinini iyi nama mi ajete seto si amyacha seto so tiwa mi ngalo gomali matsu sushesu Patrick nya hate pokwa ngai mi amyacha seto so sushesu tiwa mi ngalo sushesu Patrick nya itsi yuama tijikwa ite yumuli si bedu tohi kwa kukama Ireland kwa wusa udo shido chanama bu amyacha nima baso tiwa mi ngalo guli ngama wuni sushesu Patrick nya tipada de jiwa di sini Ireland kwa wusa udo shido chanama bu jiwa di ama ngalo sushesu Patrick de tipada nya jiwa gukuka ne sushesu Patrick nya Ireland kwa ji sini wusa be kudo shido de chama ngalo sushesu Patrick li Ireland kwa wusa udo shido ma chama tiji kwa Ireland kwa tiama la chobunya ninja siza de wudo tusu ngalo guli ngama wuni sushesu Patrick nya amyachi shasini wusa be kudo shido de chama ngalo sushesu Patrick wusa udo shido chama jiama chaku kwa ngai mi ma jisoli si nama biu ite amyachi joju de ngai mi baba wusa nya sushesu Patrick de amyachi ijata jama ngalo guli ngama wuni sushesu Patrick de ma jisobuli amyachi zanyu shinya ngai mi sushesu Patrick de siwa maku guli ngama wuni sushesu Patrick nya amyachi setu si Ireland kwa tika jisi wusa udo shido chama wuni Ireland kwa te kwenlu wusa halu su pyolao sushesu Patrick li amyachi setu ma wuni Ireland kwa waku hi amya ngai mi shawalyo gomali matsu netsi hi bi sini so nama sini so hi ngai mi amya te shamu shagwalyo kanenya tipazu ngai mi amyachi dola sini wusa mi yisu amyachi mialawa sushesu Patrick li wusa mi yikama kwa bi tipa sushesu Ireland mitama sushesu nya edi ngoha chochli kote ichope tipa tsiniwa bi Scotland kwa wusa udo shido chanama bu jilyo kulinga mabuni sushesu Ireland nya Scotland kwa chama te chikwa ngai mi wusa be kudo shido te amyachi setu si jaga kama ngalo kanenya Scotland kwa ngai mi wusa halwesu amyachi mialawa tumanya kuzi chocha mi tu kwa bi Ireland kwa dawu wusa udo shido chaso Ireland temuli de sipa yesu jiso de korusu jisu za pila nama bigu seto so sushesu Patrick ju ngalo nalo kuru glaso ajiso te kushamu wa